ahora fiebre, ahora limbo en vibrante escalofrío. Extasiada la vida de existencia, en los puertos de luz a otra conciencia, inspirado en el iluminado oficio, mis colores brillaron, se apagaron, intermitentes destellos del otoño, la campana en la mesa de la cama, el silencio en la luna me observaba, el dolor me dejaba sutilmente, anestesiada la piel nacía la calma, una música azul, lejana y baja, de las sábanas blancas me soltaba, me dejaba arrastrar por la caricia, la delicia de irme disolviendo, de volver hacia mí, a la misma esencia. Descansaba la mente, el corazón doliente, tanta historia vaciando la memoria. Era todo y ahora lo sabía. La campana sonaba en ecos largos, pasos blancos, distancias, diapasones. La eternidad era el viento entre mis alas. El 25 de noviembre de 1957, mi nombre alcanzó la trascendencia. Me enterraron cual héroe, como aquellos que no mueren realmente. Y en la risa del niño que dibuja, en el genio que nace del exilio, en el beso y poder de los amantes, es el arte lo que en realidad se queda, la poesía, el trazo, la belleza, los murales de un México y su historia, una época que evocó la gloria, la pintura, la conciencia que no sabe que es libre. Somos raza emplumada de serpientes, de chamánico instinto y voz de jade, y me hice jaguar, sauce, oro blanco, amaranto esparcido sobre el campo, y me fui hasta fundirme en las paredes, en las grietas del aire, en el principio de todos los finales. Gracias.